あんな話をしなければよかったね。よかった。Should have, it would have been better if, expresses regret about a past situation and suggests a better outcome. 私は喜ぶべきか悲しむべきかわからない。べき、Must do, should do. Implies a moral obligation or necessity to perform a certain action. あなたの体も心も別に悪いところはない。別に、ない。Not really, not particularly. Conveys a lack of special emphasis or significance. フランクは玄関からそっと外に出て、短い足で急げるだけ急いで家に帰った。だけ。As much as. Indicates the extent or degree of something. 彼は自分のことは何も言おうとしない。言おうとしない。Not try to, not make an effort to. Indicates a lack of intention or effort to do something. 達也を気の毒に思わずにはいられなかったのだ。図にはいられない。Can't help but feel, can't help but do, expresses an irresistible urge or feeling often used when someone can't avoid doing something. この結婚はうまくいくわけがないよ。わけではない。It doesn't mean that. It is not the case. Clarifies that a statement or action does not necessarily imply a specific consequence. ここで私一人が逃げ出すわけにはいかない。わけがない。Must not, can't afford to, expresses an obligation or necessity, indicating that a certain action cannot be allowed or tolerated. その時不意に音楽が聞こえてくるような気がした。ような気がする。Have a feeling that, think that, expresses a subjective sense or intuition about a situation. ここのところ、新聞は毎日読むように心がけています。ように。In order to, so that, indicates the purpose or intention behind an action.